رمضانك مبروك. رمضان مبروك. لاباس؟ لاباس c'est شحوالك؟ شحوالك شحوالك. قولها لاباس؟ لاباس. Mais nous on parle à propos de la famille. Ça va? Oui, bah écoutez, ça va. Moi, ce que je peux dire sur la famille, c'est que je pense que c'est quelque chose qui est très important parce que c'est un peu le socle sur lequel reposent nos vies. C'est un peu nos racines, là d'où on vient. Et c'est important de savoir d'où on vient pour savoir où on va dans l'avenir. Et le fait de se retrouver à échéance régulière en famille, ça permet de renouer avec nos racines et c'est pour ça que c'est très important pour moi. Pour nous en Belgique, la famille c'est important. Après, on a une société beaucoup plus froide que les sociétés méditerranéennes. Donc la famille, le sentiment est différent. Donc on n'a pas une famille hyper renforcée qui se voit en permanence, mais on est plutôt éloigné, mais on se reconforte l'un dans l'autre. Donc on a vraiment une famille qui se retrouve de temps en temps, pas aussi souvent que ça peut être en Méditerranée, mais au final le sentiment est là, on sait qu'on peut toujours compter sur eux. Surtout dans des moments comme aujourd'hui, où on est dans une crise sanitaire, et c'est quand même important de pouvoir reposer sur des gens et savoir qu'on peut compter sur certaines personnes, surtout dans des moments où ça va mal, et là c'est où la famille joue pleinement son rôle, et que c'est très important de garder ces liens, même si on est loin, parce que moi je suis en Tunisie aujourd'hui. C'est important de garder ce contact et de quand même appeler souvent sa famille, de savoir si tout va bien aussi dans le pays, d'être sûr que tous ses proches vont bien et qu'aujourd'hui on est quand même dans une situation qui est particulière et c'est quand même bien de se rassurer que tous ces gens qu'on aime, ils vont bien. D'accord. Un petit message? Mama, papa, ik mis jullie en hopelijk tot snel. Je parle pas tunisien, mais mashallah. Habak barsha mama. Ton père? Habak ou barsha mama. Répétez, نحبك برشا maman. Habak barsha mama. Ton père, non? Et papa. Habak barsha papa. Moi, je viens du sud de l'Italie et en fait, chez nous, la famille, c'est très important. Ça ressemble un peu à la famille ici, je pense, en Tunisie, dans le sens qu'on est des familles, on a des familles très larges. Moi, j'ai à peu près 13 cousins et c'est pas beaucoup, je pense. C'est beaucoup? Et en gros, nous, pour moi, la famille, c'est tout en fait. Moi, ça fait des années que je n'habite pas chez moi. Mais dès que je peux, je rentre et après les repas de famille, on est tous ensemble et quand on a l'occasion de passer du temps, les vacances surtout, on est là ensemble. La famille, c'est la clé pour, je pense, avoir une vie tranquille. Si on a une belle famille, et moi je pense d'avoir cette chance, je pense que ça me donne de la tranquillité de savoir qu'ils sont toujours à côté de moi. Pour ma famille, je voulais dire ciao maman et on se voit bientôt et rien. Ici tout se passe bien et je suis avec mes collègues et je suis content. Je viens de France. Mes parents ils habitent dans le nord de la France où il fait très très froid. Du coup on fait un métier où on voyage beaucoup donc souvent je suis loin mais j'ai trouvé des moyens avec Instagram, Facebook, tout ça pour garder des nouvelles. J'aimerais leur donner plus de nouvelles, leur montrer que ils sont contents. Ah bah oui, bien sûr. Ah bah oui. Et que même si j'envoie pas toujours de messages, vous êtes toujours dans mon cœur. Je l'aime beaucoup. Beaucoup, beaucoup. Il y a des larmes dans les yeux. Mais c'est parce que je suis stressée, je parle pas tout le temps à la télé. Je veux lui dire que je pense beaucoup à elle et que c'est la meilleure. Et mon père que c'est le meilleur aussi. Oui, c'est vrai, je parle de ma mère, mais je parle même pas de mon père. Qu'il me manque, que j'aimerais bien qu'il vienne ici. Et puis que je suis bientôt là. باش نحكيو على العائلة الجزائرية. احكي لي شوية على الأجواء في رمضان، كيفاش تعديو؟ اسكو بقات موجودة لي تراديسيون في الجزائر ولا لا؟ ديجا السلام عليكم. حبيت نهني ديجا الشعب التونسي، نقول لهم صحة رمضانكم كاع، ان شاء الله تجوزوا رمضان شباب وكاع. باش نولوا على العائله في الجزائر، العائله كل شيء يعني حاجه تري امبورطون سورتو في رمضان لازم نتلاقاو. هذا العام رمضان ما نجوزوش مع عائلتي مالوزمون عرفتاني مع الخدمه ومع الاحباب هنايا، ويعني حاجه فريمون امبورطون تاع رمضان نجوزوها مع العائله تاعنا. وحبيت نهني رمضان كاع الشعب الجزائري ثانيت، يما وبابا سورتو على كل حال. راني نسلم عليكم بزاف. يقولوا اللي يفقد العائلة يفقد السند نتاعو، صحيح؟ بيان سور حاجه باينه، يعني العائله هي الجذر، سي لا راسين سور ليكل اون سو ريبوز، ولازم كل واحد منا يكون
يعني يتجيد العلاقه تاعو مع والديه سيرتو مع يماه وباباه، وتحسي لها كي تروحي للخارج للغربه تحسي لها بزاف كي تكوني بعيده على عائلتك، لهنا وين تشوفي باللي صح كاينه. فما عائلات متشتتين خلينا نقولوا، وفما اولاد يقول لك انا نورمال نجم نعيش بعيد على الفامي نتاعي ويا با سوسي معناها. انا شكيت العباد اللي يقولوا هكذا هما عباد اللي ما عاشوهاش، وكي يبعدوا على فاميلتهم تما وين يحسوا في الصح باللي كاين خلل مع عائله تاعهم ويبداو يتوحشوا يعني العائله تاعهم. انا نقول لهاد العباد يعني لازم يجددوا يعني العلاقه اللي يكون معهم مع العائله، اختش الندمه تجي مر كش ما يصرى مصيبه وكاع، ولازم الواحد ما يندمش على الحاجه يعني. فرصه ميساج للشعب الجزائري. انا نهني شوف كاع رمضان صحه رمضانكم كاع الشعب تاع الجزائري والشعب التونسي يعني الشقيق الشعب والشعب المغربي على كل حال. و ان شاء الله لازم نجدوا يعني في العلاقات تاعنا مع العائله تاعنا. انا نهضر بزاف واخا وهذا ما كان، هذا واش عندي نقول. يقولوا اللي يفقد العائله نتاعو ديجا فقد السند، شنو رايك؟ بالطبيعة العائلة هي كل شيء في الدنيا، معناها بلاش عائلة ما تنجمش تكمل تعيش، كسوا ماديا كسوا معنويا، معناها العائلة هي كل شيء في الدنيا، تنجم تستغنى عليهم، بابوك أمك خويتك حتى أقرب الناس ليك، حتى العائلة البعيدة معناها مش بالضرورة المقاربة، العائلة هي كل شيء في الدنيا. وقتاش تعرف قيمة العائلة؟ والله كي تفقد واحد من العائلة وقتها معناها تعرف شنو قيمته بالضبط، ولا تبعد عليهم، ولا كالعباد مثل اللي تقرا بعيدة ولا اللي تخدم بعيدة ذوكم بالرسمي يفقدوا العائلة بالحق معناه. يقولوا انه في المناسبات زادت تنجم تعرف قيمة العائلة متاعك. بالطبيعة كمثال في المناسبات كيف ما يجيش يطل عليك مثل عمك ولا خالك ولا نعرفش حتى أختك تبدأ بعيدة عليك ولا حاجة تتفكرهم في العيد في رمضان في كل شيء معناها في المناسبات الكل، كيف ما يطلوش حتى تليفون معناها حتى أي حاجة توا الفيسبوك ولا هذوما الوسائل الاجتماعية معناها بعدت برشا عباد على بعضها والكل. هاكا علاش توا ولت قليل معناها يسألوا عليك ولا قليل وين معناها حتى ساعات يعرضوك في الشارع تلموا ما عادش تشوفوا بعضكم برشا لين ينساوك معناها والكل. نجم انت بقرارة نفسك تستغنى على واحد من العائلة؟ بصراحة لا ما نجمش نعيش بعيد على عائلتي، انا بيرسونيلمون ما نعرفش ما نبدلش عائلتي بحتى ظرف من الظروف معناه، حتى كي تجيني اوكازيون تاع خدمة بعيدة نخير معناها نبقى مع عائلتي وما نمشيش نخدم بعيد. انا باش نسألك سؤال ما يتسألش وانت باش تجاوبني اجابة شنو تحس بالضبط. كي نقول لك شنو تعني لك الوالدة؟ امي ولا كل شيء في حياتي، بلاش امي ما نجمش نكمل حياتي، امي هي كل شيء. انا واحده من الناس معناها ديفورسي، معناها امي هي معناها اللي مصبرتني على معناها السيتياسيون اللي انا فيها وكل، معناها امي هي كل شيء، بلاش امي توفى الدنيا. تحبها؟ بالطبيعه فما شكون ما يحبش امه، امي وربي يخليها لي.